Кэрэ айылҕатынан, бултаах-алтаах баай харатыытынан, сиртэн хостонор баайдарынан киэҥник биллэр Кэмпэндээйи кэрэ-мааны сирэ туус кэнэли ыһыаҕын ыһан ыраахтан-чугастан ыалдьыттара ыҥырда. Былыргы дьыллары быдан мындааларын былыттарын быыстарын арыйан, сэгэтэн көрдөххө, бу үтүө сиргэ туус хостоммута быйыл үс үйэни уҥуордаан, 375 сылын үөрүүлээхтик бэлиэтиир. Бүтүн Арассыыйа эбэ үрдүнэн айылҕа бэйэтэ биэрбит туустаах сирдэрэ тарбахха баттаналлар. Ол иһигэр Кэмпэндээйи киирэн, туус көмүстээҕэр ордук диэн бэргэн этиилэннэҕэ. Урут аҥардас илииннэн үлэлэммит буоллаҕына, билигин кыра механизация киирэн, холобура, урут икки аҥаар ый хостуур буоллахтарына, ол жобуйуму биһиги билигин икки нэдиэлэнэн хостоон бүтэрэбит. Онно то бу нефть-газ республикатыгар кэллэ, кинилэр элбэхтик хири хаһаллар. Ол хири хаһалларыгар туус соляной пласт диэн бар. Ону ол нөҥүө ааһаллар. Ол ааһарга була соляной раствор тутталлар. Ол ол олорго буоллаҕына биһиги олорго төллөспүппүт уже үһүс сылбытыгар барда. Кыра, конечно, ыарахаттар бааллар. Онон баран то биһиги иннибитин хайдыбытын кинилэри кытта дьүөрэлэһэн үлэлэһэргэ уурабыт. Онно то биир кыһылынан бу КПН тууһун киһи иһиир туһугар оҥорон таһаарыахтаах. Сэрии иннигэр, ол иннигэр үксүн бу даже Дальний Востокка бартыыр дьэр буоллахтарына, сэрии кэнниттэн үксүн тыа хаһаайыстыбатыгар туттубута бу туус. Билигин буоллаҕына то биһиги буоллаҕына тыа бу нефтегазовай отрасльга бэлэмниибит, уонна котельнай хаһаайыстыбаларга эмиэ бэлэмниибит. Уонна киһи туһугар бэлэмниибит расчеттуубут. Уонна то состава буоллаҕына 98 бырыһыаннаах натрий хлор диэн буолар. Кини буолла лучше сорт кэппиттир киһи туһугар. 1600 төрдүн сыллаахха нуучча казахтара Рассольный диэн ааттаабыт Кэмпэндээйи үрэҕинэн өрө курдары барыыта Бүлүү өрүһүттэн биэс көстөөх сиргэ Курдарыгар диэри халыҥнаах туус олоруутун буланнар, 100 бууту Өлүөнэ өрүскэ түһэрэннэр, салгыы Бүөтүр Биэкэтэп Энисейгэ тиэрдибитин туһунан Российскай государственнай архыып былыргы аахталарыгар дириҥ туус остуоруйата харалла сытара биллэр. Онтон бүгүн олохтоох дьон туус өлбөт-сүппэт остуоруйатын уонна Кыайыы 70 сылын мэктиэлиир биһиги өйдүүбүт диэн суолталаах ытык бэлиэлэри туруоран ыһыаҕы арыйдылар. Кып-кыра буруйтан дьонун сэргэтин хаалларан элбэх киһи суорума суолламмыта. Барыларын биир бараахха кымырдаҕастыы симэллэрэ. 400 грамм килиэбинэн күҥҥэ үссэнэллэрэ. Тууһу оргуталлара, мас мастыыллара, суол оҥороллоро. Тулуйбакка куоттахтарына ытынан сырсаллара, биир омуһахха көмөллөрө. Кэмпэндээйи арыллыбатах кистэлэҥнэрэ өссө да элбэхтэр. Ол кистэлэҥнэриттэн биирдэстэрэ 1943 сыллаахха аһыллан үллээбит холуонньа буолар. Бу холуонньа уонна сэрии ыар сылларыгар нэһилиэк олоҕун туһунан анаан-минээн дьарыктанар библиотека үлэһитэ Татьяна Местникова «Биһиги өйдүүбүт» диэн улахан бырайыак олохтоон олус элбэх чинчийиини уонна үлэни ыытта. Олортон биирдэстэрэ бу бэлиэ буолар. Бу икки өйдөбүнньүк бэлиэ, то биир эти туус хостоммутугар, биирэ буоллаҕына ити сэрии хаҕана манна Кэппэндээги кэлэн хаайыыга олорон үлэлээбит дьоннорго өйдөбүнньүк туруорулунна. Ото бу өйдөбүнньүк үлэҕэ сүрүн туохпут биһиэхэ олохтоох дьаһалтабыт уонна кулууп, оскуола буолан бииргэ кыттыһан үлэлээтибит, элбэх үлэни ыыттыбыт, ахтыылары оҥордубут. Билин кинигэбитин ити бэлэмнээн ортолоон эрэбит, кинигэбит тахсыаҕа уонна бу биир биир маннык тугу билигин аны күһүн ынара үҥкүргэ хайалаахтар барахтарыгар эмиэ туруоҕа сөп. Уонна то бу дьиҥинэн хыала диэн бу банна үлэлии сылдьыбыт дьоннору биһи ааттарын булан кинилэри үйэтитиэхтээхпит диэн оннук сыаллаах үлэлии сылдьабыт. Уонна үчүгэйэ диэн бу үлэҕэ оҕолор кытталлар үчүгэй. Үс үйэ тухары сирилийэ турар туус собуотугар олохторун анаабыт, улахан сыраларын биэрбит үлэһиттэр элбэхтэр. Бу ыһыах кинилэргэ улахан, суолталаах, бэлиэ күн буолар. Манна мин биэһин биэс сыл кэлбитим. Үлэлии 15 сааҕа кэлбитим. Отора манна кими да билбэппин, манна хобуот директор Михаил диэн киһи баарта. О манна бака ити ыалга олорор диэбиттэрэ. Манна Маҥнай баарса манна икки баарса үлэлиир. Туус оргутар, пищевой тууһу оргутар. Онно кэлэн мин баарсаны туус баҕааччы буола сылдьабын. Онто кэлин улаатан бараммын дьэ туус таачыгыйтым бу оруобуна. Онно үлэлии сылдьаммын та бэйэм да үлэһит киһибин. Соҕотохмун, дьиэддибэт силиилээх эбит. Энньэҥинэн туус оботугар манна үс үс үстэ быдыҥха барар бастаҕатын чемпионнааммын. Онон төрдүһүн бараабыта этэ. Убайба биэртим путевканы. Убайым бар хаччым да бүттэ диэтэҕим Туус собуота барта илиилэ этэ. Ыарахан үлэ. Барта сүүстүү киинэ таачкан анньан өссө үһүө ол склада үһүө дьон таһаарабыт. Онтон кэлэн дьэ бу хайдан билигин буолар ити кырааннан кэлэн дьэ тиэхиньэн билин кран кууллуулар кран көтөхтөрө манна биэрэккэ таһаараллар. Урукку биһиги курдук буолбатах. Ата хобуоппар үлэлээппин аһары үөрэбин. Уонна бэйэм да бэйэм физически һэлээккэлим хайабын инньэ гынан аһара кырдьаҕас кырдьаҕанаммаппын. Тыһыынча тоҕус сүүс алта уон аҕыс сыллаахтан уон аҕыспын туолан бараммын туус собуотугар үлэлии киирбитим. Ото манна бу туус собуотугар бэйэм төрүтүм диэн ол оҕотох ийэлээх этим. Тихона Матрена Гаврильевна манна эмиэ үлэлээн игиннээн дьэ үйэтим оҥообута. Мин икки сыл оробуочайдаан бараммын һэт туоһуллаахха Хунтаар учебнай комбинатын бүтэрэммин улахан массыынанан отто дьэ туус таһыытыгар ити һэт туон биир сыллаахтан үлэлээбитим. Дьэ төрдөн биэс сыл буолла. Ото ол сылга холобура төһөлүү туоннаны бу Холобур ол биһиги хырыыбыт хаҕана чэ түөт аҥаар туонаны хостуур этибит тыһыынча, түөт аҥаар тыһыынча. Онто билигин чэ билиҥҥи бириэмэҕэ билигин уже хэбиэскэй ыһыллан игин иһин аҕыйах эрээри дьэ билигин хайдыы буолан арааһа аһара үчүгэй бириэмэ буолла быһыылаах. Онон мин көрө-көрөбүн оттон үөрэ саныыбын. Үлэлээбитим биэһэн икки сыл буолла. Онтон икки тыһыынчаҕа сыллаахха ыалдьан уурайбытым. Ол иннинэ чараас сылаҕа барытыгар үлэлээтим. Тырахтара суох тырахтарыстаан уоппардаан, ол араамаҕа үлэлээн, хыбаарсыктаан уонна ол илии атах үлэтин барытын үлэлээтим. Ото бу тугум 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 туга быраанньа буолбута ыалдьан киирдим ити хата тулуйан сылдьар инибин. Онон аһары үөрдүм дьэ. Тугум оботун туох таҕа ордоробун, бэйэм тыллаайахпын. Аҕам сэриигэ баран өлбүтэ. Инньэ гынан биир да кылааһы үөрэхпит эбэтэҕим. Дьэ оннук. Уомаран аҕам баран өлбүтэ диэн биһи туспут эрдээн отой куһаҕаннык үлэлиир ханна суох хибилин да оннукпун. Туус собуотугар ытык бэлиэни арыйан баран, аны ыраас салгыннаах, кэрэ айылҕалаах, тымтайдаах сиригэр-уотугар үрүҥ тунах ыһыах ыһылынна. Баай сири барҕардан, үлэһит дьон уруйдаан, Уйбаан Баһылыйап үрдүк айыларга, истиҥ иччилэргэ айах тутан алгыһын анаата, саха омук уйгулаах утаҕын, кыанньар кымыһынан, саҥыйахтаах алаадьытынан күндүлээһин буолла уонна ытык дьон үтүө тылларын истии, кэрэ баҕа санаалары иҥэринии тэрилиннэ. Күөҕүнэн эһигини тиэргэттэ уонна дьэ уйгулаах ыһыах олохтоон наар сайын кэлбитигэр эһиги бүгүн мустан үөрүүгэ-үөрүгэрдээх күнүн үүннэрдин диэн күөх сайыҥҥы күөгэлдьийэ хамсаата, күөх сирэминэн эһиэхэ бэлэхтээтэ, дьиҥэтин сибэккиинэн симээтэ, үөһээ үрдүкүнэн халлаанын күөх суорҕанынан сабан, күн уотунан сырдатан, сырдыгынан сыдьаайан, сылааһынан угуттаан, үлэ, үөрүү, дьол соргуну тутар үлэһит дьон эһигини уруйдуур айхаллыыр күнэ үүннэ. Ыһыах ытык-мааны ыалдьыттара Москваттан, Дьокуускайтан, Мирнэйтэн, Сунтаартан кэлэннэр алы гынан алгыстарын анаатылар, өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн бэтэрээннэри эҕэрдэлээтилэр. Промышленность сайдыытыгар саҥа саҕахтары айыыга үлэлэһэр баай-дуол министрин солбуйааччы, биир дойдулаахпыт Михаил Никифоров эмиэ күндү ыалдьыт буолан, туус үлэтин сайыннарыыга, кэлэр кэнэҕэскитигэр саҥа суоллары сирдээтэ, элбэх сүбэни-соргуну биэрдэ. Бу туус сайдыытыгар мин санаабар билиҥҥи бу промышленность Саха сиригэр өтөн киириитигэр ону таһынан бу Сунтаарга сотору кэминэн кииринэн сибээстээн бу туус наһаа туһалаах буолуоҕа. Ол курдук билиҥҥи туругунан бу Кэмпэндээйи туус компанията ити нефть уонна газ промышленноһын салалталарын кытта тэрилтэлэрин кытта ыкса үлэлэһэ олорор. Ону таһынан отон инникигэ отон баҕа санааларынан мин билэрбинэн бу тууһу Уопсайынан киһи сиир тууһун промышленнай төрүккэ туруоран бу дьон киэҥ араҥатыгар таһаарыахтаах. Ону таһынан оттон атын даҕаны салаалар эмиэ бааллар. Холобура, косметическай өттүгэр эмиэ холобура хайысха тутуһуон сөп. Онон да бу уопсайынан туус промышленноһа инникитин сайдыытыгар ото кэскиллээҕин биһи бар билэбит. Уонна мин түгэнэн туһунан этиэм этэ бу Кэмпэндээйи уопсайынан Сунтаар улууһугар бу биир соҕотох промышленнай нэһилиэк буолар. Оттон биһиги улууспутугар промышленность өтөн киириитэ ото практически бу кэллэ диэххэ наада. Бу уже нефть, газ уонна ол месторождениялара туһаҕа таһаарыллара оттон бу аҕыйах сылынан уже баар буолуохтара. Онон бу промышленнай нэһилиэк онно төһүү күүс буолан мантан сомоҕолоон Сунтаар улууһа бу инники промышленность сайдыытыгар улахан күүс нэһилиэк буолуоҕа уонна көмө нэһилиэк буола дии саныыбын. Онон бу холобура туус эрэ компанията буолбатах Сунтаар сиэлиит тэрилтэтэ буоллун. Ону таһынан бу Алроса компания манна бэйэтин туоҕа медцентрын салаата да буоллун кинилэр бу промышленность инники сайдыытыгар улахан туохтарын бэйэлэрин кылааттарын киллэриэхтэрэ диэн сыаналыыбын. Итиэннэ уопсайынан бу бырааһынньык тэрээһинигэр холобура тоһоҕолоон бэлиэтиэм этэ манна тэрээһин отон бу нэһилиэк олохтоохторо добочча активнайдык кыттаннар бу кырдьык киэҥ далааһыннаах бу улуус нэһилиэктэриттэн, ону таһынан республикаттан, Миннеттэн эмиэ ыалдьыттар кэлбиттэр ити наһаа кэрэһэлиир. Кэмпэндээйи аҕа баһылыга ыһыаҕа толору сиэрэ-туома тутуһуллан, санаата сатанан, бүгүн үчүгэй күн үүннэ, Бүгүн кэрэ кэм кэллэ диэн үөрүүтүн үллэстэн кини саҕа дьоллоох киһи суоҕун кэриэтэ буолла. Быйыл бу юбилейдаах даатабытын үрдүк тэрээһиннээхтик уонна бу көрөрүн курдук ыһыахха дьону тоҕуорутан ыраахтан чугастан ыалдьыт бөҕөтүн ыҥыран тэрээһин бөҕөтүн үлэтин ыытаммыт тэрийэ сылдьабыт. Ити курдук биһиэхэ табанна туус эрэ буолбатах, маны таһынан таас чохпук хостонон туһаҕа тахса турар, өтө сиэлииппит хостоно турар уонна то бары билэллэрэ буолуо улахан эмтээх эффективнэй Биһи гирээһинэн эмтиир манна санаторий профилакторийдаахпыт, Алроса иһинэн үлэлиир. Отон маны таһынан бу көмүс үрдүгэр турабыт, анныбытыгар киирэ турдахха ньиэп гаас үрдүгэр турабыт. Таблица, эти Менделеев таблицата барыта баар дииллэр. Онон өссө да үүнэр кэлэр көлүөнэҕэ бу дойду улахан болҕомтону ылара буолуо. Уонна отон туһаҕа да тахсыа турдаҕа. Онон биһиги бу юбилейдаах даатабытын үрдүк өрөгөйдөөхтүк атаарыаххайыҥ. Сахалыы сиэринэн манна төһө да промышленнай бөһүөлэк буолбуппут иһин бары сахалар утуйан олоробут. Нэһилиэнньэбит ото биэс сүүсчэкэ нэһилиэнньэ. Онон баран манна 500 киһи баар буолла көҥүлэ бу ойуур буолан өссө ойуур иһинэн элбэхтик сылдьаллар. Онон ыһыахпытча үрдүк тэрээһиннээхтик ааста диэн бэйэбит сыанабыт бэринэбит. Ону төн биһиги бэйэбитин ыһыараныахпытын, хайҕаныахпытын да сөп. Онон хаамай главное тон кэлбит ыалдьыттар туох диэн бараллара буолла биһиэхэ улахан ыһыана булбут. Көмүстээҕэр күндү баайдарын тууһур уйдуур ыһыахха оһуохай оройуттан тутулунна. Өбүгэ оонньуута көҕүлүттэн ылынна, ырыа-тойук тымтайдааҕы толордо. Алта оҕолоох Балбааралаах Уйбаан тууһу кытта олохторун сорох сылларын ситимнээбит кырдьаҕас ыаллар үбүлүөйдээх ыһыахха анаан-минээн Сунтаартан кэлбиттэр. Балбаара хаһан эрэ эдэркээн Дьааҥы кыыһа бу сиргэ-уокка үөрэҕин бүтэрэн, аан бастаан ананан кэлэригэр ытыы-ытыы кэлэн кийиит буолбут буоллаҕына, билигин ытатабыт да диэтэхтэринэ барыы суох курдукпун диэн күлэ-үөрэ, Кэмпэндээйини дойду оҥостубутун кэпсиир. Онтон Уйбаан туус хара үлэтэ сүрдээх ыарахан диэн санаатын үллэстэр. Мин туус собуотугар 62 сыллаахтан 25 сыл устата үлэлээбитим. Онно араас үлэгэ үлэлээбитим, суоппардаабытым, механиктаабытым, дизелистээбитим. Вот уонна то общественнай үлэҕэ активнайдык кыттар этим. Туох түөлбэ алааччытынан итиэннэ ДНД дириэктэринэн үлэлээбиппит. Уонна тон общественнай барытыгар кыттар этибит. Бу кэргэним биэкки ыал буолан олорбуппут. 54 сыл буолла быйыл. Бэйэбит алта оҕолоохпут, 18 сиэннээхпит, биэс хос сиэннээхпит. Баай ыалбыт. Кэргэним этим манна эмиэ Кэппэндээйигэ манна олохпут ааспыт аһаам эдэр ааспыт. Онон бу туус собуотун юбилейыгар ыҥырыллан кэлэн күндү Чополоҕо дьабыт хара үчүгэй махталлаах дьыала. Аа, вот уонна биһиги Кэппэндээйибитин аһара ахтабыт, эдэр ааспыт олохпут барыта үчүгэйэ. Оҕолорбут барыта манна төрөөбүттэрэ. Онон бу дойдуну биһиги ытык дойдунан ааҕабыт. Балбаараннан сылыктаан ыллахха, кэрэ сиргэ Кэмпэндээйигэ килбик кийииттэр олус элбэхтэр. Ол да иһин быһыахха, кэрэ килбик кийиит диэн эдэр да, аҕам да саастаах кийииттэргэ күрэх тэрилиннэ. Алаһа дьиэ бастыҥ хаһаайкалара бу күрэххэ араас дьоҕурдарын арыйдылар, тобуллаҕас толкуйдарын торумнаатылар, кэрэ сэбэрэлэрин, мааны таҥастарын көрдөрдүлэр. Онтон бастыҥ аатын ыраах Бурятия сириттэн аҕам саастаах Далбар Хотун Тулаева Сындык Хайдааховна дьоһуннаах бастыҥ кийиит буоларын бигэргэттэ. Миигин манна кыттаһын киниит быһыытынан кыттыс диэбитин гэнэ бирэме хүрөҕүн долгуйан, урут ханна да кыттыспытахпын, ханна да иһдьибитахпын, ону гынан просто долгуйан хайдах да күтэ иһдьэр курдукпун. Туус Боотур аан дойдуга иһиллибэтэх ураты сонун күүстээхтэр күрэхтэрэ. Манна биһиги кыахтаах, күүстээх уонна үлэһит уолаттарбыт тууһу кытта тустуохтара. Бүтүн интернет ситимин сонурҕаппыт ыһыах мааны оонньуутунан Туус Боотур буолла. Бу күрэххэ 16 араас саастаах эр бэртэрэ таачканнан 100 киилэлээх тууһу тастылар. Үс куул тууһу сүөккээн төттөрү да хомуйдулар. Сүрбэ киилэ тууһу ыраахха бырахтылар уонна кууллаах тууһу кэтит сарыннарыгар сүгэн сүүрэн холоннулар. Эдэр уолаттары кытта сырсыакалаһа, саастаахпыт диэн саараабакка, алтоннарыттан ааспыт бэтэрээн туус үлэһиттэрэ Балыырый Дьаакабылап уонна Михаил Уаров эмиэ бэйэлэрин кыахтарын холонон күрэҕи олуһун сэргэхситтилэр. Настар! Внимание! Бар! Туус Боотур бастакы уонна үгэскэ кубулуйан сыллата ыытыллар буолар сонун күрэх бастакы чемпионатын ымчыыс үлэһитэ Тууска элбэхтэ үлэлэспит Егор Макаров буолан улахан холодильник бириистэннэ. Онтон иккис миэстэни Маар Күөлтэн Дьулустаан Никифоров, үһүс миэстэни Сергей Яковлев ылан илии тутуурданнылар, өттүк харалыннылар. Бу кырардэхпиттэн бу туу сүлэтэн билэр буоламмын бу бастакы уонна иккис түһүмэххэ да ота энники күөҥҥэ хин ыһырттым. Онтон уонна бу бүтэһик түһүмэхтэргэ буоллаҕына бу арыы физикалаах буолуохха наада буолар. Онньыгынан бүтэһик кэтэбиллибэккэбин инники күөҥҥэ сылдьаммын бу түһүмэх туоҕунан бу бастакы место буоллум. Уонна бу күрэххэ эмискэ кэлбитим диигин. Бу эмискэ кэлбитим. Соһуччу кэлэммин кытта хадьан кытаммын бу соһуччу бааты бастаан алым. Уонна маннык күрэх тэриллэрэ төһө үчүгэй? Үчүгэй бу. Таха да өйдүү ханыһы даҕаны бу тэриллибит уһаҥа тэриллибит күрэхтэһиигэ бу бастакынан боотур буоллаҕым. Улахан күрэх кэннэ улахан саха эстрадатын артыыстара айар концертары тэриллэн ыһыаҕы өссө үрдэттилэр. Лэгэнтэй, Байбал Хэмэнэп, Хайсары Куо, Бүөккэ Бөтүрүөп, Бигэ, Намыын, Кэрэ, аныгы ырыалара алыптаах дорҕооҥҥо түһүлгэ дьонун кууһан, умнуллубат түгэни бэлэхтээтилэр. Дойдум сирин кэрэттин, Доржонун өрүтүлэн, Бирэр тылын ымыгынан ыраах суолга көтүтэбин. Кэрэхсэнэр кэрэ кэмин, Кэлбит Дьэ бу курдук үтүөтүк кэрэтик сынньанан, кэмпэндээйилэр олуһун астыннылар, онтон ыалдьыттар ыһыаҕы үрдүктүк сыаналаатылар. Бу маҥнайгытынан биллэрэн Мария Ивановна Егорова диэн кинини билбэт республикаҕа даҕаны даже да сойдуларга да бааллар. Улуу тойуксут тойуксут үҥкүү хотуна олох биһиги чугас уруубут бу бииргэ төрөөбүт эдьиийим Розалия Степановна бииргэ төрөөбүт быраатын кэргэнэ Мария Ивановна киэнэ уонна бу бэйэм кыыһым Галина Григорьевна учуутал ынырык үчүгэй ыһыах ынырык үчүгэй ыһыах күнэ да тубуста киһитэ да элбэх киэргэтиитэ да быйылатын Ити наар Бе мине текеле Онно хуох барда үчүгэй. Мин эте анаа минэн келлиги төбетер манна олохтооххутту. Манна олохтоохторбут. Студенный жааттар. Студент үлэлиибити. Оны агырдаан кимиэҕэ битиэ тутуохана. То земляктар бар, оны товарищтар бар. Ыһыах наһаа үчүгэйдик ааһан иһэр. Мин сен жабын ханыбатыла. Кэлэ Эһиэннэрим Дьокуускайтан кэлэ сылдьаллар, оннук көрдөрө сылдьабыт ыһыаҕы. Хахалыы таҥастаах этибит бары, ону уже олортуннубут. Бу мин хаҥаһым Хехе куораттан кэлэ сылдьар. Манна дойдутугар күүлэйдии кэллэ. Ону көрө дьонун эргэтин ахтан, ыһыахха ыалдьыттыы. Оны бэйэтэ наһаа астынан турар кэпсиэҕэ билигин хайда. Дьон дьон эргэ бачча үчүгэй күн мустубуттарыгар аһара үөрүүлээх. Традиция продолжается. Ага ханжабын. А, кепенде кэлэмин специально кайда ыһыктыллар эбиттэ көрө кэллим. Ота оһобой курдук дьэтэ. Үчүгэй. Дьэ дьон эһэргэтэ бары үөрэхэ көрө көтө сылдьар бары ыһыаҕын эҕэрдэлииллэр. Аха. Дьон элбэх. Күнү үчүгэй тупсар биэрдэ, дьонно да элбэх. Оннугунан чэбире кумарбыт аҕыйаата кэһэлбээн харда кэһэти тараҕаһын бардаххына кумар аҕыйаата дьэ баар аһасыҥа эрдэ кэлбиппит кумар да кумар этэтэ. Этэргэллэтэн сыл аайы бэлиэтэммэт даата. Онон туран бу бүгүн уратыта диэн бу кыһылларга ыһыах тэрилэри буоллаанан быйыл кэҥээбит, ыалдьыта элбээбит. Онон турата дьэ инники да өттүгэр Бу маннык тэрээһиннэр көхтөөхтүк, тэрээһиннэхтик бараллар баҕар этим. Хастайа ыттыбыт, Элгээйигэ тахсаар ыттыбыт. Оҕолорум бары кэлээддьаллар Дьокуускайтан. Иэннэрим кэлээддьаллар. Эттуон биэс сааспын бэлиэтээтибит. Инньэгинэн отто дьэ бары тутуспутунан кэлэммит бу Хастайга илдьэн Кирэстээххэ тахсаар ыттыбыт, Элгээйигэ ыттыбыт. Онно ыһыахтара күннэрэ дьыллара да тупсан биэрдэ, онон аары үчүгэйдик бырааһынньыктыы сылдьабыт. Биһи манна улааппыппыт бу бу алаас бу өтөххө биһи манна атахыйнах мурукулаан оҕо ааспыт бу өтөҕө. Уонна манна кэлбэтэ бу бидимэ хуата бу юбилейдаах кэлэн үөрэ көтө сылдьабыт. Мама буоллана тыыл бэтэрээнэ бу забуокка өр сыллар гүллээбит киһи. Осонно уонна бу наҕараада ылбыта биһи үөрэбит. Уонна бу осоннон биир дойдулаахтарбар махтал махтанабын. Туустаах, баайдаах, дьонноох, дьоллоох Кэмпэндээйи кэрэсэрэ бу курдук туус кэнэлэ ыһыаҕын ыһан бар дьонун түмтэ. Кэмпэндээйим үрэҕин биэрэгэр Биир бөһүөлэк турбута ыраатты Манна баар туустау эмтээх үөл Сир баайын арааһа кистэммит Кэмпэндэй, кэмпэндэй, дойду.